Thianghlim siarnak Ca Thianghlim siarnak ka nei ding ih, cule thlacamnak ka nei ding, thlacamnak ka nei ṭheh ah khan, thuthannak kha kan rak ong ta ding ih, cule Siapa ih zirhnak a si ding ih, zirhnak ṭheh ah khan Siapa ih thlacamnak in kha ka caan kha a langten kan cawl ding ih, tiah, Ca Thianghlim pakhat ka rak siar ta ding. Jeremiah bung 33 cang 3nak, "I ko awla ka lo let ding, na theih lomi khuaruahhar le mangbangza ka lo sim ding." Ca Thianghlim kan siarmi parah Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Theithiam thil kan zirnak khalah hin keimah ih ka rak siar le ka rak ruah reromi cu thazaang ka rak lak zetmi cu, Baibal hi kan siar rero ih kan theithiam lo caan tla um, kan theithiam lo caan hi a tam tuk. Tuni tiang hmanah kan zir rero ih kan theithiam lo. Cutin khalin beidong hlah uhsi, Pathian ko uhsi, Pathian in fimnak in pek ding ih Pathian hnen ihsin fimnak kan ngah thei ding. Beidong hlah uhsi timi te kha hitawk ihsi kha, thazaang tawite ka rak pek thei tawk sisehla, thlacamnak ka rak nei ding. Bawipa, kan lungawi tuk, kan phu lo malsawmnak tuin na ni thianghlim ah in coter ruangah na hnenah lungawi thu kan lo sim. Kan tuah sualmi, kan ṭong sualmi, na duh lo zawng ih kan caan hmannak pawl in ngaithiam hram aw. Tuizan caan ah kannih unau za hmunkhat tiah na thu zirtlang leh dingin in kaihruainak ah kan lungawi tuk. Maw Bawipa, sia in zirhtu ding sia pawl nun hmang in siseh, Bawipa, a zirhtu pawl kan zate bulpa nun ramciar khalah siseh, Bawipa, theihthiam theinak khal in pek hram awla, vanlam ihsin Bawipa a rami fimnak khal in pek hram aw, tiah na zaangfahnak kan lo dil a si. Maw Bawipa, kan zate in hi lai hmangin caan hmang kan si bangtukin a siat theimi lai lak ihsin lam in hruai hram awla, tluang tein lam in hruai hram aw. Satan hnaihnoknak thlemnak um theimi lak khal ihsin nangin lam in hruai hram aw, tiah na zaangfahnak kan lo dil a si. Maw Bawipa, cu lawng si lo, na thu hi zirmentu si loin theisuak ih, Maw Bawipa, kan nunnak ih a tuahsuak vevotu, kan nunnak kan zirnak khalah siseh, Bawipa, kan harsa zet caan le beidong caan khal um ko ding. Cumi lai khalah siseh, Bawipa, nangmah lo ko ih a ṭheh si tiang ih zirsuak theitu khal in siter hram aw, tiah na zaangfahnak kan lo dil a si. A liamcia caan ih lam in hruai bangtukin hmailam khal lam in hruai in, Bawipa, a ṭan a lai cem tiang tluangte kan zirsuah theinak dingah kan tikcu caan hman ding hmuahhmuah na kut thianghlim ah lo hlan in, in rundamtu Jesuh Khrih hmin thla kan cam si, Bawipa kan Pathian. Amen. Amen. Tuah cun, thuthannak caan kan rak ong ta hrih ding. Awle, ka lungawi, malten nimit pahnih thum ten caan ka rak la ding ih, Pathian a ṭha ih kan rak taimak le tiṭanṭonak zarah thla hnihnak tla kan ṭheh zik cuahco thlang. Pathian zar kan dam si le hmaizarh cun thla hnih kan kim thlang ding ih, theih man hlanah hin hi ni le caan hi rak feh zut zo ih, himi ah malte, thazaang run pek le run sawm aw ka duhmi te a um ih ti. Mani sun ah khan minung tla kan mal lai nan poi la. Mani sun ah khan minung pathum pali hrawng nih khin tlawng suak kha in rung dil si cu maw? In rung dil ih ka thinlung ih ummi cu kha, ziang ka ti ding, thil kan tuahmi ah hin hi ol tukin kan ruat pang ṭheu maw ti hi ka vun ruat ṭheu. Zo cio khal mi kuttang ih hnaṭuan kan si ih ti hi man lonak le phunphun a um. Kan ca le khon cu kha hmun tang ih kan rak zir dan vek line kha a si lo tikah a thar tein kan thluak kha vung ṭan awk tikah khin ziap lo ahcun a ol lo zet. Keimah khal har ka ti nasa. Asinain, thil hi harsa tuk ih kan ruatmi le kan tuahmi ih hlawknak a netnak tiang kan thlenmi hin hmual hi a nei cuang hmang aw ti kha hi ka ruat ih, cumi an thazaang tla ka rak pe ih ka rak forh nasa ih asinain, an kan suak sal lo ka ti kei cu ti ka lungawi ngaingai keimah khal. Minung, nikhat ah minung pali rori in suak an rung dil si cu maw? Cumi si tikah khin khi ka lau, keimah khal ka lau tikah khan, cumi ka vun sim duhmi cu, tuna man ṭeṭe le nuam ti tuk men le degree pakhat lak duh men ruangah hin tlawng hi kan rung kai ka zum lo ih, himi ah hin tlawng kan kai tikah ziangmi si zirsuah dingmi kan neih timi tu kha number one ih kan focus dingmi kha a si. Tuna Siaci nih hmat in pe ih tlawng a si tikah, canibuai kha a um ṭul cu ti, canibuai a um, a vun um ding ah khan hmat kha pek kha rak ṭul lala. Ih ka sim ringring ṭheumi cu hmat hi number one a si lo timi kha kan thinlung kan ret a ṭul. Ih cumi hmat ai khan tuna full mark ngah ringring ih tlawng ṭheh suak lo le, zianghman hmang ṭangkainak nei lomi minung hi aw kan tok si. Cu ai in punghman te ih kan feh ngetngo ti ṭenṭo le taimak suah ih, punghman te ih kan feh ringringmi khan hlawknak kha in pe sawn a si timi kha, tuzan ah vun sim ka duh. Curuangah full mark kan ngah lo a si khale thanau ding a um lo. Himi kan tlawng kaimi hi full mark ngah duhnak men le certificate ngah duhnak men ruangih tlawng kan rung kaimi a si lo timi kha kan thinlung ah khan kha cingkeng ringring uh si. Full mark kan ngah caan a um ding ih, ngah lo caan a um ding. Thil cu awngmin ringring tla a theih lo, sung ringring tla a theih lo. Cu aiin himi hi ka ṭheh suak tikah ziangmi si hi ka zir suak ding, himi what le why hi ziangtin si ka theih fiang thei ding timi tu sawn kha kan thinlung ah khan focus in ti, a hmata khan kha a thupi lo ka tinak cu si lo nain va ruat cimco le khavek khan kha kan va ruat ding kha si lo. Hmat kha number one a si, a thupi bik lo. Cu aiin Pathian thu na theihmi le na zir suahmi tu sawn kha number one ah khan kan ret pei timi te kha tuzan ah vun sawm aw ka duh ih, zo cio khal man lo hlir kan si tikah hitawk ah Sia Ci khal siseh, Sia Bawi khal siseh, Sia Zamte khal siseh, nangmah keimah bawm dingah tawk ih a rung lutmi an si. Curuangah zianghman hmaisawng ding um lo, nan theih lonak le nan fiang lonak kha cu anmah le subject line te si lo kha cu an theih lo tla si men ding, anmah le subject a si lo tikah ti. Cule ram sung ih um an si tikah khin line kha a simpi lo caan ah khan nan mai duh caan ih an lo biak lo a si khale thinsau tein kha zaangfah tein theihthiamnak kha kan nei pei timi te kha hmaisa in vun sim ka duh. Kan va biak caan khalah anih cu biak khal in bia duh lo, cuti kha ti ti vek kha ti siang lo tein line a simpi lo thawn cu annih tla hitawk ah tlawng in rung zirh lawng si lo, tlawng an kai ve rero, Sia Ci ihsin an pathum hin anmah kha tlawng kai ve rero, tlawng ta hmun dang ah student an si nain hitawk ah cun teacher an si nain kha tlawng an kai ve rero ti. Curuangah khan thinsau tein kha tangdor tein in rak theithiam hram uh ti khal kha ka vun sim duh ih, nangmah le keimah bawmtu dingah si, zianghman hmaisawng ding um lo. Kan theih lomi le kan thiam lomi kan vung sut lo ah zoso kan vung sut cuang ding si lo maw? Curuangah khan kha zianghman hmaisawng ding um lo ih, cule rualapi khal siseh, keimah khal siseh, ka theihmi le ka thiammi um ih ka lo bawm theinak zawn a si ahcun ziangtiklai caan khalah lo bawm dingin ka ready ringring ih, pakhat le pakhat khal bawm aw ton uh si, ṭangtlang uh si. Minung pakhat nangmai ruangah tlawng ṭheh suak le assignment a ṭheh suak theinak ding a si ahcun na ruahnak le na idea kha cuti deuh in ti sehla a ṭha kem ti example ti kha vek kha pek kha tum, yang so ṭhuk ṭhum hlah uh si, ka ti rero ṭheu. Yang so Pathian thu ah hin hi mi huphurh ding si lo. Kanmah ih si khan kha mi in hlawknak an ngahmi kha rawngbawltu pakhat thotho kan si timi kha thei in khami kha duh am takin tio thinsau le tangdor tein tuna minung 50 le ti kan um ih minung panga ruk cu tlawng an suak zo. Cumi sung lakah hin nangte a cem tiang na kai suak thei kem timi kanmah le kanmah kha thinlung hnget khauh zetin le tumruh zetin kan feh kha a poimawh zet. Ca hi a har, a har ko, asinain a har, a har ti men in kha hnuk tawk awk ding a si lo. A har, himi ka zir suak lo ahcun ziangtin so ka thiam thei ding, ziangtin so ka theih thei ding, himi level 1 ka zir suak ding ih himi ih si khan kha tampi keimah ṭhansohnak ka nei ding. Mi pipi ka vung sim thei lo hmanah keimah ka dinhmun tawkah himi tlawng ka ṭheh hi si cun ziangtluk dinhmun ka si timi tu sawn kha nitin tein kan tah awk ringring ding ih kha a si timi kha vun sim ka duh, duh am takin tio ka run sim ih curuangah zate in teimak suah ṭenṭo ko uh si, nikhat hnu nikhat cem a ṭhehnak lam kan pan vivo timi te kha sisehla, cule thaizan kha leader pawl thlacamnak kan nei ding, cumi ah khan thlacam thupi dil duh le private ih sim duh um si le zaangfah tein ka inbox ah in rung sim hram uh. Bulpak nan hmin rori in thlacamnak pakhat hnu pakhat kan lo neihsak ih ti. Curuangah nan dunglam ihsin kan din thlacamnak in kan lo bawm, thazaang peknak in kan lo bawm, ruahnak peknak in kan lo bawm ih nannih in nasa takin hehchet hehchet tiin kha tumruhnak thawn nan rak zuam ning khal kha nanmah nan ṭavuan ti, kanmah le kan ṭavuan kha zo si hlan suak suak ti kha kan zuam awk ding. Curuangah a cem netnak tiang ṭheh suak theitu si ding kha pakhatnak ah khan kan ret cio pei timi te kha duh am zetin ka run rel sisehla ka lungawi. Sia Ci lam in te maw ne nu len run rel leh ding ha. Aw. Thuphan ding dang cu um hrih lo ih, thil dang than ding cu um hrih lo. Tui thla ṭheh in tu ni 29 kha tu hi zarh ruknak si maw? Tuizan hi culen zarh hnih te lawng a tang thlang ih khami kha term khat kan ṭhehnak ding si. Level 1 ah term thum a um ih term khat kan ṭheh thlang ding ih level 2 ih kan zir dingmi pawl kha, sorry, two ka ti. Term hnihnak ih kan zir dingmi pawl kha pakhatnak ah cun Bible a thawk ihsin a cem tiang ih a thuanthu feh dan, Bible ih a sangsang te i ṭuantu a feh dan khami pakhat si ding i, culen leadership pakhat a si ding i, cuihsin Khristian nun ṭhanlennak timi pathum khami te kha term hnihnak i kan zir dingmi si. Khristian nun ṭhanlennak timi kha a si, ziang si ti len, tui Khristian nun zir dan tlangpi kha si loin, maltak ten mi hnen khal i vung simsal thei dingmi, culen kanmah nunnak i in bawm theitu ding pawl kha kan zir ding i, cu ṭheh hnuah a ne pakhat cu leadership kha si ding i, khami leadership kan zir tikah khan tui kan zir rero mi Bible study kha khatawkah a hmannak kan zir ding. Tu hi a hmannak kan zir ti lo i, leadership ah a hmannak kan zir ding. Khatawk in rongbawl na thok thei thlang ding. Mi pakhat te thawn rongbawlnak na nei thei cih thlang ding. Khati khan kan tuah ding. Cumi ṭheh hnuah leadership ah cun thusim dan tla kan zir ding i, cu ṭheh hnuah vision le kan nunnak i Pathian in kawhnak theih suaknak timi tla kan zir cih ding, khatawk pathum te kha, khami pawl kha leadership i kan zir dingmi an si timi kha kan tung lo sim ta duh i, cucu hmailam i kan feh dan nung te kha maltak te ka lo than ta duhmi si a la. Elo, thu felfai tein in rak than i thazaang in rak pektu kan hruaitu pawl parah tamzet lungawinak kan nei. Zo cio khal len tio, keimah i si thokin zohman beidong lo tein kan harsatnak um le kan sia pawl tla kan rak rawn ding i Pathian rawn pha in theitawkin a ṭheh tiang kan zuam sinsin kei uh timi te tla kha ka rawn sawm aw bet tu sisehla, tuah cun in zirhtu ding kan saya pawl ka rawn sawm hngal. A netnak ah kan sayapa i thlacamnak in a netnak kha in kharsak ding. Kan zaten kan sun ṭha cio ding ka zum i, assignment kha kan tuah thluh cio ko i, a tuah hrih lo kha malte kan um lai, zaangfah ten tuizan kha a netabik a si ti kha in theihsak uh la, nazi 12 hlanah, Kawlram nazi 12 hlanah kan zaten tuah cio kan tum pei timi kha malte ka rawn rel duhmi si. Assignment lamah teh malte fiang lomi kan nei a si lo len, himi hi ziang saw timi tete kan thusuh duhmi a um a si len, thusuhnak caan kan ong ta hrih ding maw? Khami assignment thuhla lamah seh, class note thuhla lamah tla seh, thusuh duh um a si len, zaangfah ten thusuhnak caan kan ong ta hrih ding. Thusuhnak kan nei lo si ding i tio, cuti cu kan nungkar i kan zirhmi sin malte kan feh sal ding. Kan nungkar ah zumnak sirhsannak cu ziang si si timi sin khan kan thokmi si, kan nungkar kha. Zumnak sirhsannak kan ti tikah kan Khristian kan zumnak hi a dikmi a si timi theihfiangnak ah kan relmi a si. Cutikah Khristian zumnak hi thutak ngaingai a si timi khan kan thok i, cuti si len thutak cu ziang pawl si timi kha thutak kha phun ngai in kan zoh. Thutak cu mi hmuahhmuah hrangah ziangtik lai caan khal i, khuitawk hmun khal i a dik ringringmi kha thutak a si kan ti. Cule thutak cu hawlsuah dingmi a si i, tuah thar dingmi, phuah thar dingmi a si lo timi kan hmu. Cule thutak cu a thleng aw thei lo. Kan zummi cu a thleng awk thei nain thutak cu a thleng aw thei lo ding timi kha kan zoh rara. Cumi thei ah titak tlak in a zum ruangah thutak kha a thleng aw pha lo ding kan ti. Cule netabiknak ah thutak cu amah le amah a kal aw thei lo timi kha a si. Himi panga kan zoh i, thutak i thuhla kan theih theimi pawl a si. Thutak i thuhla kan theih theimi pawl a si i, himi panga ihsin kan hmuh theimi pawl a si. A si len Pathian hi thutak a si i, hi pawl hi thutak an si ahcun ziangtin saw thutak cu kan theih thei ding, kan fiang thei ding timi kha Pathian in thutak kha phun hnih in a phuang aw. Zatlang phuansuah awknak le a hleice i phuansuah awknak tiin, zatlang phuansuah awknak ahcun sersiammi pawl asilole Pathian in minung par i in pekmi fimnak pawl hmangin kha fimnak dangdang cumi pawl hmangin kan theithiam a si thutak kha. Cule khami nih ziangah saw in hruai ti si le a hleice i phuansuah awknak Jesuh Khrih le Bible sungah Pathian in in hruai a si. Himi phun hnih hi Pathian i phuansuah awknak a si i, himi ihsin thutak kan thei thei timi kha a si. Himi ihsin tuini kan zir dingmi cu himi Pathian in minung parih in pekmi fimnak hmangin ziangtin so kan hawl suah ding timi kha himi kha si ding ih logical reasoning kan timi kha a si. Logical reasoning timi hi ka hawl ih Lai ṭong ih von let dan ding kha ka hawl ih dictionary, Lai dictionary ah ka zoh ih ka hmuhmi cu dikte ih thuruah thiamnak timi kha Lai dictionary ah in pekmi a si. Khami kha Chin dictionary ih a ngan awk dan a si. Curuangah himi kha kan ring phot ding. Dikte ih thuruah thiamnak, logical reasoning kan timi cu a dik maw, dik lo timi kha fiangte ih kan ruahnak a si. Mi tampi nih zumnak kan ti tikah mi tampi thinlung ah zumtu pawl tla seh, zumlotu pawl tla seh, kan thinlung ih a ra langmi cu zumnak cu ruahnak thawn a patte daw lo timi kha a si. Curuangah a si, mi tampi sakhua nei lo pawl, annih khi ziangah so ti si len, mi tampi cun ziangtin an ti, kei cu sakhua ka nei lo, ziangah so sakhua ih zumnak cu tawngpa zumnak a si. Kannih cu thuruat thiam kan si, minung cu thuruat thiam kan si ruangah tawngpa zum ih zum ding kan si lo. Curuangah sakhua rengreng zumnak an ti hinten anih cu ruahnak a tel lo ruangah kei cu mifim bangin ka ruahnak ka ret ding ih curuangah ka zum lo ding an ti. Curuangah zo sakhua an nei lo, Pathian tla ka zum lo an ti, cule zianghman ka zum lo an ti. Kei zummi cu ruahnak lawng a si ti. Asinain hitin a um lala, ṭhenkhat in len Khristian sung rori ah scientist tampi an ra suak, mifim mithiam, ruahnak thiamthiam an ra suak ih annih nih ziangtin an ti. Zumnak hi cu ruahnak thawn a kal awmi a si lo an ti lala. Zumnak kan timi cu ruahnak ihsin a rami a si ih Pathian amah rori tla kha thuruat thiam a si ih thuruat thiam a sinak vekin kannih tla cuih thuruahnak hmangin a dik le dik lo kan zoh ih cumi ihsin Pathian ih in pekmi ruahnak hmangin Pathian kan zum thei sawn a si a ti. Cuih ruangah William Craig nih ziangtin a run ti ti si le zumnak le ruahnak hi a kal awmi a si lo a ti. Thutak theihnak ih ṭuan tlang sawn an si a ti. Himi hi kan Laimi lak ih kan zir awk mal zetmi a si. Kan Laimi lakah zumnak kan ti tinte ziang si kan thinlung ah a lang. Na zum a si le na zum top a si mai. Thil dang a ṭul lo. Zum top awla khami kha a cem si mai ti awk ti ruahnak kan nei ṭheu. Tio, thuruah lem a ṭul lo ih khami kha cu na zum kai, zumnak kan timi cu ziang khuinah sin an lak, Hebru bung 11 ihsin a um hrih lomi zum kha a si ih a dik le dik lo na thei a ṭul lo. A dik le dik lo na theih ai cun na zum kha a thupi sawn kan ti. Asinain von ruat fiang ngaingai sehla cumi cu a cang theimi a si lo. Na ruahnak in a dik lo ti a theimi kha na thinlung in a zum thei dah lo ding. Na ruahnak in hihi cu a dik lo a ti ih fiang kerki a theimi kha na thinlung in za a za na ṭhum awk thei lo ding. Cutikah ziang si cang ṭheu, Khristiannak hi a dik taktak ke maw timi kha thusuhnak a ra lut lala ṭheu. Asinain khavek thusuhnak rengreng kha kan Chinmi siseh, kan kawhhran lamah tla seh, kan society, kan nunphung rengreng ah seh, Khristiannak hi a dik maw dik lo timi thusuhnak hrimhrim cu zahthlakmi a si. Curuangah khavek tla kan sut lo ding timi thinlung a um lala. Cutikah ziang so a ra suak? A lengah cun zumtu kan si ih kan thinlung sungah Pathian a um le um lo kan ngaihsak nawn lo. Khawm cu kan khawm nain khawm lo caan ah Pathian um le um lo kan ngaihsak lo. Ziangah so? Kan ruahnak nih Pathian hi a ngaihsak taktak thei nawn lo. Zumnak timi cu thinlung, thinlung, thinlung kan ti ih ruahnak lam kan tum nawn lo. Cutikah tlawng kan feh tikah tla seh, hi cu Pathian ih zirh dan thawn a bang awk maw timi fimnak kha kan ngaihsak nawn lo. Khami kha a rak suahmi tampi a um. Cutikah thu kal awk a um tinten, thu pahnih bang awk miah lo kal awk a um tinten, khuimi so a dik sawn ti theih thei a ṭul thlang. Cumi cu logical reasoning hmangin Pathian in in pekmi, Pathian rori amah nih a ruahmi rori hmangin, himi hmangin kan hmuh theimi a si. Logical reasoning hi Bible in voi tampi in zirh, in zirhmi pawl kan zoh ding hmaisa bik ah. Samuel uk hnihnak bung 17, cang 1 ihsin cang 14 ah thu kal awk pahnih kan hmu. Thu kal awk pahnih, thu pahnih a kal awmi kan hmu. Cucu ziang si, Ahithophel le Hushai ih khuakhannak an ti. A thawntu hi khuinah ziang tik lai a cangmi ti si len David siangpahrang ih fapa Absalom nih David kha a do. A do ih Pathian ih a hremnak a si David kha. Cutikah ziang si David kha Jerusalem khua ihsin a tlan ih ramṭhing lakah a um lai ah a si. Cutikah, Absalom in thurawntu pahnih a nei. Pakhat cu Absalom kiang ih rak um ringring ṭheutu Ahithophel kha a si. Ahithophel nih David kha tuu a bang lai, a tlan lai ah khan ralkap ṭha, na ralkap cak pawl kha in pe awla, khami thawn kan va do kai, David kan neh cih ding a ti. Kan neh cih kai, David kha na hrangah buaipi ṭul nawn lo ding, na pa kha na buai nawn lo ding a ti. Kha kha Ahithophel ih thusuhnak a si aw, a khuakhannak le a thurawn a si. Asinain amah kal in David ih spy kan ti ke maw, David ih sungṭhoh kan ti ke maw, a thupte David lam ih ṭangmi kha, khami kha Hushai rak um ve. Hushai nih, "Khatin na tuah le cu na sung ding. Ziangahtile na pa David kha a no lai sin ral do ṭhang a si. Cuih ruangah tu ah a tlan kan ti nain taktak te cun a cak lai tuk. Cuih ruangah na va do si le na sung ding. Cu ai cun ralkap kha khawl khawl awla, Israel pawl hmuahhmuah, Judah pawl hmuahhmuah kha kan ko khawm thluh kai, khami sin na pa kha kan do leh ding so khaw," a ti. Thu pahnih a kal aw thlang. Thu pahnih a kal aw kha um tinten thuvawtcatnak tuah ṭul thlang. A pahnih in a dik, a pahnih in a ṭha, a pahnih in kan pom ding ti a ngah nawn lo. Pakhat a dik a si le pakhat a dik lo ṭul, pakhat na pom a si le pakhat na pom lo ṭul. Cuvek cun Absalom tla thu a ruah a dih, Hushai ih thurawn kha a lak. Cutikah David kha do loin, ralkap pawl an ko khawm aw ih a hnu lamah a do ih, cumi nih ziang si a thlen ti si le Absalom amah rori a thihnak tiang kha a thlen a si. Cuih ruangah, thu kal aw kha um tinten, Khristian thu ah tla seh, sakhua thu ah tla seh, thu kal aw kha um tinten, a pahnih karlak ih thuvawtcatnak a tuahtu nih, hi cu a dik maw, hi cu a dik lo maw, hihi thudik a si maw, hihi thutak a si maw timi kha kan hawlfel thiammi kha a ṭulmi a si. Cuih ruangah a si, sakhua hmuahhmuah a bang awk ti vek tla hi a um thei lomi a si. Ziangah a si, Buddha ih sakhua simmi le Buddha ih a simmi le Jesuh Khrih ih simmi bang awk lo, an kal awk a si. Muslim ih simmi le Jesuh Khrih ih simmi bang awk lo, Khristiannak hi kan zirh awkmi bang awk lo. Zirh awknak bang awk lo hnuhnu cu pakhat a sual ding, pakhat a dik ding ti kha a um ṭul a si. Pakhat a sual ih pakhat a dik ding, asilole an pahnih in an dik lo veve ding. Thudik lo veve an rel thei, asinain thudik veve cu an rel theimi a si lo. Ziangah a si? Ziangahtile thu kal awk a si. Thu kal awk a um cun thudik lo pakhat khat a um ṭul. Cumi kha hinah sin kan hmuhmi a si. Cumi cu Pathian in leitlun ih a phuansuah awk dan hrimhrim a si. Thukam hlun ah lawng si lo, thukam thar ah tla ziang si, Paul le pawl, Peter le pawl Thuthang ṭha an sim tikah hi, logical thinking timi thuruahnak hmangin Thuthang ṭha an sim a si. Tuihni ah tla cumi thotho a si ding. Thu na va sim tikah ziang ti na ti, olte in, Pathian a um so khaw, asilole Jesuh Khrih zum awla rundamnak na co ding. Cumi men ih a cem nawn lo cu, Jesuh Khrih tla ka zum lo pi, Pathian tla ka zum lo pi, nan Bible tla ka zum lo. Cuti cu hell ah na tlak ding ti men awla, ziang ti kong zong in hman Pathian Thuthang ṭha kha na pom thei nawn lo ding. Tui kan san hrimhrim hi thuruahnak san a si tikah fimkhur te Jesuh Khrih ti vekin, rul vekin fim zet in um uh ti vekin fimnak thawn kan sim ṭul thlang a si. Cumi cu tui san lawng a si lo, Paul le san ah tla an rak sim rero mi a si. Kan zoh ding. Tirhthlah bung 17 cang 3nak ah Paul nih Thuthang ṭha a sim tikah Messiah cu thihnak a tuar ding ih a thosal ding a si ti kha Ca Thianghlim sung ihsin a langter ih a sim fiang vivo a ti. Nan hnen ih ka phuanmi Jesuh hi Messiah cu a si, tiah Paul in a ti. Paul in Thuthang ṭha a simnak ah, Jesuh Khrih hi Messiah a si, Jesuh Khrih hi Pathian a si ti men in a tawp lo, ziangtin a ti, Ca Thianghlim sung ihsin a lang fiangter a ti. Fiang zet in theihnak dingah thu a ruat tlang. Himi kha Mirang in kan zoh si le, mitui a gausin ciacia kha kan gausin, ya so, kan thu ih kan title ciacia kha ra, ziangtin ti, reason timi kha a hmang hinah a ṭongfang kha. Paul nih thu a ruahpi tlang a ti, thu an ruat tlang. Dik zet in thu an ruat ih a thuruahnak cu Ca Thianghlim kha sirhsannak hmangin, sirhsannak thawn Paul nih fiang zet in a simmi kha a si. Bible rori nih Thuthang ṭha sim dan in zirhmi a si. Himi lawngah a si lo, a tanglam ah kan zoh hrih ding. Tirhthlah bung 17, cang 17nak ah tla ziangtin ti. Curuangah Judah mi pawl le Pathian a biatu Greek mi pawl thawn an pumkhawm awknak inn ah, sinakok ah thu an el aw a ti. Himi thu el awk kha a Pali tla thawn a bang aw, reasoning thotho kha si. Mizapi tonawknak hmun khalah a rami pawl thawn an el aw ringring a ti. Paul nih Thuthang ṭha a sim tinten tawngpa sim in a sim lo. Hihi cumi khami si tiin, nan zum lo le nan thi ding, nan zum lo le hell ram nan tlak ding ti men in a cem lo Paul ih a simmi kha. Ziangah si, a san le a ruang le a vang ṭha tein a pek. Sirhsannak thawn ṭha zetin a rel. Cuih ruangah si, Paul in Thuthang ṭha a sim tinten, a zum lotu pawl nih an el ringring. Sinakok ah a sim tinten a tinti, Thuthang ṭha a sim ṭheh ah a zum lotu pawl an ra ding, an el aw ding. Jesuh Khrih thusimmi tla cu mi thotho si. Cuih ruangah si, Farasi pawl thawn thusawnawknak a um rero kha. Farasi pawl nih Pathian thu an sut thul, Jesuh Khrih nih a phi thul. Khami tikah thu el awknak a um an pahnih ah. Thu el awknak debate kan timi kha a um ih, khai debate kha mipi pawl nih an zoh. Mipi pawl nih an zoh ih khami si mipi pawl nih sungphet chet an tuah. Jesuh Khrih ih thu na zum ding maw, Farasi pawl ih thu na zum ding? Thu a kalh awmi pahnih kha khami lak ihsin sungphet chet an tuahmi a si. Cumi cu Pathian thu ih in zirh dan hrimhrim a si. A tangah Paul ih Thuthang ṭha simmi thotho a si. Tirhthlah bung 18 cang 4nak ah Sabbath ni tinte in sinakok ah Judah mi le Greek mi pawl an thinlung fiangter dingah thu an ruat aw, an el aw ṭheu a ti. Thu fiangternak ah el awknak an hmang, sirhsannak pawl an hmang timi kha kan hmu thei. A kau zawng in kan sim ding. A kau zawng in kan sim si len Bible pumpi hi logic thuruahnak hmang ih ngan hrimhrimmi a si. Rundamnak thu kan theih fiang theinak dingah Bible in logic hmangin in sim fiang. Genesis ihsin Thupuan tiang na siar ding. Semtirnak ihsin Thupuan tiang siar awla Pathian ih Jesuh Khrih idea pakhat a pek. Jesuh Khrih ih siangpahrang a si. Pathian ih thuhla in pek. Khami thuhla kha thukam hlun ihsin prophet thuphuannak in siseh, biazai thu in siseh, biazai thu tla kha kan zir tio. Cule thuanthu hmang in siseh, a zaten Jesuh Khrih ih ratnak in kha a rak tuam cia. A rak tuam cia ih, cule thukam thar a rat tinten khami kha a rat ve ten khami kha Pathian ih a takin a rawn langtermi si. Curuangah a zate kha logic hmang ih ngan thluhmi si. Curuangah fimnak tel lo, ruahnak tel lo in zumnak tivek a cang thei lomi si. Pathian in a phuan suak hrimhrim ah fimnak thawn a phuang suak awkmi si Pathian in. Bible pumpi hi logic ih ngan thluhmi si ih logic ih in sim fiang thluhmi si. Curuangah logic tuini kan zir dingmi hi a kau tukmi a si nain, nitinte kan hmanmi asilole tu ih kan hman theimi tawkte, a te naute khami te kha tuini ah kan tham dingmi a si. Kei tla ka zir cawk cuang lo maw? Tampi, himi thuhla rel ding a si le cu rel cawk cuang tla, rel cawk tla a si cuang lo ding. Tampi kan hmu thei Bible sungah, asinain tuini kan zir dingmi cu Thuthang ṭha kan simnak ih ol zet ih in bawm dingmi le Thuthang ṭha simnak ah fiang zet ih in simtertu dingmi te a si. A olmi te, nitin kan nunnak ih kan hman reromi kan theih lo sung ih kan rak hman reromi kan theih lo sung ih kan nun ih a tel cihmi pawl a si ding. Cumi logical reasoning kan feh tikah thuruahnak ah a hmaisa bik ah kan zoh ding. Thuruahnak kan timi cu ziang si ti si len thu a um ciami pawl kha kan la khawm ih thu pakhat ah a thu thar ah kan suahmi a si. Upama kan zoh ding, upama kan zoh kha kan thei fiang deuh ding. Pakhatnak ah ziang si, vate nih ke pahnih a nei a ti. Vate nih ke pahnih a nei. Cucu kan zate kan theihmi si tio. Cule kan feh hrih ding. Sunṭam hi vate a si. Vate nih ke pahnih nei ih sunṭam tla hi vate a si timi kha a si. Himi thu pahnih a um. Thu olte pahnih maw? Himi thu pahnih um ih cuti cu vate in ke pahnih nei ih sunṭam hi vate a si cun sunṭam nih tla ke pahnih a nei timi kha a si. Himi olte kan theih theimi si tio. Kan zaten kan theih lo lai ah himi thawn pehpar awk in nitin ah kan hmang ṭheu ring, kan hmang ringring ṭheumi si. Himi kawr cu a mawi, a mawi a si len ka lei ding. Thu kha a dotdot ten a ra. Himi kawr cu a mawi, asinain a khung tuk. Curuangah a mawinak le a khungnak kha a ṭan aw lo. Curuangah ka lei lo ding. Maw, khavek teten logical reasoning kan timi kha fatete a um. Kan hman ringringmi pawl an si. Hinah himi thu hi a dik theinak dingah, C hi thu hi a dik theinak dingah A le B hi a dik a ṭul a si. A nak ah hmaisa bik ah vate hi ke pahnih an nei. Vate ke pahnih a nei maw nei lo nan zoh ding. Ke pathum a rak nei tla si thei tio. Vate thei dah miah lo hnenah va sim awla vate nih ke pahnih nei. Ka zum lo. Ke pathum a nei. A si lo, ke pali si a nei. Nan el aw tla si thei. Khami sin khan vate ke pahnih a nei maw nei lo kha nan va sit si thlang ning. Tuihni tiangah Discovery Channel pawl maw, cule Animal Planet pawl ah vate ke pathum nei timi cu hmuh a si hrih lo. Curuangah vate ke pahnih nei a dik a si. Tio, vate ke pahnih nei a dik. Cule kan feh hrih ding. Sunṭam hi vate a si ve. Sunṭam hi vate a si lo ding e ti thu tla nan el aw tla si men thei cumi thu ah. Asinain a neta bik in nan suah dingmi cu sunṭam tla hi vate a si ve kha si. Cuti cu sunṭam hi vate a si, cule vate nih ke pahnih nei. Cuti cu sunṭam hi ke pahnih a nei ve timi kha, khami kha a dikmi si. Curuangah hinah zeiate kan hmu thei ding. Vate hi ke pahnih nei. Cule sunṭam hi vate a si ve. Cuti si cun sunṭam in ke pahnih a nei a si timi kha, himi kha a dik thluhmi kha a si. Cuti cu kan feh hrih ding, tahṭhimnak dangah kan lut hrih ding. Pakhatnak ah a si, ar hmuahhmuah an khuang thluh ti kha si. Ar hmuahhmuah an khuang thluh. Cule B nak ah a si, arpi hmuahhmuah hi ar an si ve ti kha si. Cuti cu a pahnih thu hi kom sehla, himi thu ah kan suah thei kem? Cuih ruangah arpi hmuahhmuah an khuang ve. Nan arpi a khuang maw khuang lo cu ka thei lo maw? Nan hinah arpi hmuahhmuah an khuang ve. Himi thu ah hi a dik maw dik lo ti kha kan zoh thlang ding ve si. Arpi hmuahhmuah an khuang maw ti si le, an khuang lo cu arpi hmuahhmuah. A khuang an um thei, asinain arpi tam sawn hi an khuang lo cu. Tio, arpi khuang pahnih khat cu an um. Arpi khuang tla ka hmu ṭheu kei tla, asinain a khuang lo an tam sawn. Cutikah himi ah C hi a dik lo ti kan thei. C a dik lo cun A lo le B hi pakhat khat hi a dik lo tinak a si ding. A lo le B hi a dik lo tinak a si ding pakhat khat. Cutikah thu kan vun zoh fiang a si len A nak hi a dik lo thu kan hmu thei. Ziangah si, ar hmuahhmuah hi an khuang thluh lo a si. Ar a khuang thei lo an um, a tlangpi thu in arpi hi scientist pawl i rel dan maw? Hiti mifim thiam pawl i rel dan si ahcun ar ah 75% hi arpi ah hi an khuang lo ti kha a si. Cuih ruangah ar hmuahhmuah an khuang thluh timi cu thudik lo a si. Thudik lo a si ruangah C nak hi a dik thei nawn lo. Cuih ruangah zei ah kan suai si le hitin kan suai thei. Ar pawl hmuahhmuah an khuang thluh ti kha thudik lo a si. A dik lo ruangah hi a sentence ka ron ti maw? Thudik lo a si. Cule arpi hmuahhmuah hi ar an si ve. Himi cu a rak dik, a dikmi a si. Asinain thudik lomi le thudikmi na kom tikah thudikmi a suak thei nawn lo. A le B a pahnih kha a dik tengteng a ṭul. Curuangah arpi hmuahhmuah an khuang timi kha thudik lo a si. Himi kha logic kan timi a ve, logic i a basic idea maw kan theihthiam dingmi kha a si. Himi sin iang si kan hmuh thei ti si le iang si Khristian nak tla kha himi ah kan ret theimi a si. Khristian nak hi mi hnenah a dik maw dik lo ti na va sim ṭul. Jesuh Khrih zum awla rundamnak na co ding. Na sual kha sir awla, sual sirnak nei awla, Jesuh Khrih zum awla rundamnak na co ding ti men in kan tawp thei nawn lo. Iang si, Jesuh Khrih hi a dik a si ti na simfiang ṭul. Cule nang hi misual na si ti na simfiang a ṭul. Cule Bible hi a dik timi pawl zaten fiangten na sim ṭul thlang. Cucu mifim hnen i thu kan sim a si lo le, mi pangai, thuruat thiam hnen i thu kan sim tikah himi idea kha kan hmang ṭul thlang a si. Curuangah hmaisa bik ah iang si kan feh ding. Himi kha mi tui ta si. Hmaisa bik ah Bible le Jesuh Khrih hi thutak an si ti kha A nak ah a ra thlang. Himi thu kha fiangten na sim ṭul thlang. Bible le Jesuh Khrih hi thutak an si ti kha fiangten na va sim ṭul thlang. Himi nan fiang hnu cun B nak a ra ding. Kan Khristian kan zumnak hi Bible le Jesuh Khrih ṭhum awk a si. Bible hi a dik i Jesuh Khrih tla a dik, an pahnih hi thutak an si. Cule kan Khristian kan zum awknak hi thutak, Bible le Jesuh Khrih ih ṭhum awkmi a si. Cuih ruangah na phi na suah thei dingmi cu, Khristian zumnak hi thutak par ih ṭhum aw rorimi zumnak a si timi kha na simfiang thei thlang ding kha a si. Himi na simfiangnak dingah ziang na ṭul? Bible hi a dikzia na simfiang thei ṭul. Jesuh Khrih hi a dikzia na simfiang thei ṭul. Himi pahnih fiangte na sim tikah kha ziang si a rawn suak thlang ding, Khristiannak hi a dik a si timi kha a rawn suak thlang dingmi kha a si. Cuih ruangah kan ruat sal ding. Bible nih thu in zirh tikah, Peter nih thu a sim tikah, Pentecost ni Peter thusim kha kan zoh ding. Peter nih thu sim tikah, zumau Jesuh Khrih hi Messiah a si, Jesuh Khrih hi Pathian Fapa a si timi kha nemngehnakah ziang si hmang, Jesuh Khrih ih thawhsalnak a si. Nan thahmi Jesuh Khrih kha tu ahcun a thosal zo a ti. Tu ahcun a thawhsal zo ruangah amah a zumtu pawl hmuahhmuah kha, Pathian in sual ngaidamnak a lo pe ding a si ti kha, khami kha Peter ih thusimmi a si. Khami tu ah Peter nih a ṭhum awk tikah ziang si, Jesuh Khrih ih thawhsalnak kha a dikzia sim, mithmutu kan si a ti. Kan mit rori in thlan a lawng kan hmu, nan mit rori in Jesuh Khrih a thih nan hmu. Cuih ruangah, tuihni ah a thlan va zoh uhla, a thlan a um nawn lo, a thlan ah amah a um nawn lo. Cuih ruangah Jesuh Khrih a thosal ti kan fiang. Jesuh Khrih a thawhsal ruangah Bible ih simmi kha a dik, thlan ah i tanta lo ding ti ih Pathian in a rak phuan ciami kha a dik. Cumi a dik ruangah tuihni ah Jesuh Khrih hi a zumtu pawl hmuahhmuah, nan zaten Pathian in sual ngaidamnak caan a lo pek a si timi kha, khakha Peter ih thuzirhnak a si. Peter nih thu a zirh tikah ruahnak dik, thuruahnak dik tak thawn fiang tein a simmi kha a si. Cuih ruangah tuihni kan thuzirhnak ah Jesuh Khrih a dikzia kan sim thei ṭul, cule Bible a dikzia kan sim thei ṭul. Himi pahnih fiangten kan sim thei tikah ziang si Khristian zumnak hi a dikzia fiangten kan sim thei thlang ding a si. Himi hi tu ih kan zirh reromi tla a si. Cuih ruangah, thuzirhnak a ti, thutak kha kan sim fiang tikah thutak kha mi ih theihthiam dan dingin Bible ih in zirh dan vekin kan sim fiang thei dingmi kha a thupimi a si. Cumi hrangah ziang si kan hmang, logical reasoning timi kha kan hmangmi kha a si timi kha, tuizan ih ka zirh awk thei tawk sisehla, a bet ṭulmi um si len, Siaci nih rawn bet sal kei, cumi ihsin thusuh duhmi a um a si len, tuah thusuhnak caan kan ong ta hrih ding. Thusuh duhmi a si lo le, khami cu ka hnok deuh, ka fiang lo deuh ti ih a titu an um si len, thusuhnak caan kan ong ta hrih ding. Kan um lo a si ding ih, cuti cu kan caan kha, Siaci nih a rawn la sal kei, Siaci hnenah kan caan kan pe hrih ding. Caan a um lai ih, kan zapi tein khami te kha fiang ko in vung ruat ta uhla, ziangha nan fiang lonak khati vek ngaingai in thu na ruat thei kem, thu na rel thei kem timi tla kha vung ruat uhla, khuitawk zawn ah ha har na tinak ding zawn te tla kha vek kha kan sut awk, kan rel khawm khi aw. Siapa, tu kan zirmi hi teh fal in kuat sal le kem? Google Classroom ah kha ka ṭin hmang ka ti, tu ka von zoh sal ih ka rak ṭin lo ih maw, tuizan ah ka rawn lo ṭin sak ci ding. Class note kha 1, 2, 3, 4 tin kha ka rawn khuai ding maw? 1, 2, 3, 4 tin kha um ding ih, tuizan kha week 2 si ruangah 2 nak kha kan zoh dingmi kha si. 2 nak kha tuizan ah ka rawn ṭin cih ding, ka ṭin hmang ka ti, ka rak ṭin lo kha si, zaangfahte in rak ngaithiam uhla tio. Tuizan ah kha ka rawn ṭin cih ding ih, khami sin tui kan zirmi pawl kha nan zoh cih thei dingmi kha si. Thusut duh tete kan nei si len sut a ngah ho ko aw. Siapa.